Nyob zoo na kwv tij Hmoob thoob plaws qab ntuj khwb na, tshwj xeeb yog peb cov phooj cov ywg, cov nam cov txiv nkauj muam ntsuag nug nyob rau lub teb chaws nplua nuj uas peb tuaj rau saum YouTube no, peb tuaj dlaws kev lam hlwb, dlaws txuj kev mob ntshaav sab, dlaws txuj kev chim sab, yog peb tuaj nyob saum YouTube saib movie saum YouTube no na. Cov nyam noog tham lug los kuj tuaj noog, cov nyam noog yam no lug ntsuag los kuj tuaj, cov nyam noog kev tham txuj kev sib dlaaj sib dleeg los tuaj saum YouTube no na. Es hnub no kuv coj peb moog ncig txuj kev ntawm yam no Num Hais no moog rau Phav Xam saib txuj kev zoo li cas lawm. Yog thaum txug Phav Xam lawm ces kuv yuav muaj sij hawm no ces kuv yuav moog ncig tej nyuag kev peg puab tej zej zog, peg plawv zog rau mej saib. Yog tsis muaj sij hawm no ces kuv thaij tsawg txuj kev tsheb luj dlha dlha no xwb rau mej saib. Tam sim no puab ua txuj nyuag kev no thoob plawg rau puag tom yam no Hem Nhawj lawm, tshuav ib nyuag ntu puag tom yam no Hem Nhawj tod xwb, tsis tau pua cov niag pob zeb dlub no xwb, es zoo nkaus li ib nyuag plaub hau ib nyuag dlaaj xwb. Yog lug rau yav tom no ces puab pua tag na, xws li txuj kev uas peb yuav tawm moog ntawm no. Es kuv naj nub thaij mej saib no, hnub no kuv tawm moog Phav Xam na. Peb saib txuj kev no. Txuj kev mej pum no yog txuj kev tuaj huv Num Hais tuaj moog rau Hem Nhawj na. Mej taab tom pum no lub zog no yog puab lub hu ua lub zog yam no Meem Meej no na, lub zog no lub zog Meem Meej. Ces dhau lub no ces mam li moog rau lub zog Phoo Xees. Lub zog no kuj yog lub zog uas tuab neeg coob kawg tab sis mas tsis muaj peb cov Moob nyob huv, yog muaj Nplog xwb, tus pub thawj los twb tsis muaj hab. Kuv coj mej ncig tsis tau rau huv plawv zog los kuv coj mej saib raws li txuj kev tuab neeg nyob raws tej ntug kev no. Lub no ces lub zog Nplog Xov Xov na, es puab xij has tas zog Meem Meej no ces lub no ntag. Tsom rau mej saib li no, dhau qhov no moog lawm ces mam li txug rau lub zog uas muaj Moob nyob, xws li lub zog uas Phoo Xees na, Phoo Xees no na. Ntawm no yog tseem yog thaj tsam Nplog le zog hab, tseem tsis tau dhau Nplog lub zog hab. Lub zog Meem Meej no ib lub zog uas Nplog coob kawg nkaus hab na, hab ib lub zog uas Nplog nyob ntev ntev lug lawm na. Ces peb cov Moob yog cov lug tom qab, tej teb tej chaw no ces yog Nplog xub lug nyob hab os. Yeej Nplog teb Nplog chaw Nplog tswv aav hab os, los yeej xub lug nyob lawm hab, peb mam li lug tom qab na. Es kuv tsom rau mej saib li no, saib puas khuav sab hab los tsis khuav sab. Zoo li no xwb na, lub zog Meem Meej zoo li no. Txuj kev no ib txuj kev pua pob zeb ntev ntsawm kawg nkaus hab, pua ib txheej xwb ces pob zeb yeej dlub voj li na. Thaum koj moog ces yeej theev ua neeg koj taub hau dlag pes dlawg li hab, tab sis mas tsuas yog tsis muaj moov aav lug paug koj lub taub hau xwb. Ntawm no na, ntawm no yog lub zog kuv has puas tab mej has tas muaj peb cov Moob na, lub zog Phoo Xees na, txug lub zog Phoo Xees lawm. Mej saib txug lub zog Phoo Xees no ces yeej tsuas pum tuab neeg taug kev li no, rau qhov tas zog Moob ne, yeej yog Moob nyob nkaus xwb ces yeej pum tuab neeg taug kev ua li mej pum no na. Peb cov Moob mas nquag taug kev heev, tsis has nyob rau qhov twg li. Yog txug zog Moob lawm ces cov xu fawm cov nais tsaav tsheb ces sab ko taw ces yeej npuab tsawv nplej xwb ntag. Tej thaum mas tseem tso ko taw nyav rau nplej, kaw nplej ib zag ib txheej ib txheej hab ntag no na. Tej thaum tseem kaw nplej kawg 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 no hab ntag no lauj. Vim yog tas peb cov Moob mas nyas nyas nyob tsawg ntug kev, tej thaum nws dlha hlaav kev, Na, zog Phoo Xas tab tom nce nto plawg saum roob lawm. Nplees qhov ntawm no rau tod ces tsis yog zog Phoo Xas no, dlhau qhov no rau tod tias yog lub zog Nab Phaj no na. Tab sis tseem tsis tau txug zog Nab Phaj no, thaj tsam no ces tseem yog Phoo Xas. Mej saib cov tsev li no ces peb cov Hmoob na, peb cov kwv tij Hmoob. Lub pab tsoj no yog ib tug Hmoob nyob 52 tuaj ua na, tus pab tsoj no na, yog Hmoob nyob 52 tuaj ua rau nws zog Phoo Xas no. Peb cov Hmoob kuj muaj cov uas muaj nam muaj txiv, muaj phooj muaj ywg los puas yog muaj nkauj muam ntsaug noog nyob rau teb chaws Nplog Nuj ces puab kuj chiv peev tau li no lawm hab. Puab kuj muaj pob peev los yuav ua lag ua luam, ua pab tsoj lauj, ua chaw muag khoom noj khoom haus lauj no na. Vim yog muaj kwv tij Nplog Nuj paab hab li ua tau tej lub pab tsoj li no. Na, dlhau lub zog Phoo Xas lawm na. Ntu ntawm no mas yog ib ntu puab cov uas pub thawj na, pub thawj hab Nplog puab tuaj hlawv cov tuab neeg tuag na, muab hais lus tias roob toj ntxas no, nyob nram qaab ke cov ntsoj mej pum fab fab no. Dlhau qhov no rau tod tias yog lub zog Nab Phaj na. Thaj tsam no ces tseem yog yam no has txiv yeem uas hlawv tuab neeg hab faus tuab neeg. Pub thawj yeej faus tuab neeg ib yam li peb Hmoob hab os kwv tij. Ntawm no yog lub zog Nab Phaj lawm na, txug ntawm ntug zog lawm ntag. Lub zog Nab Phaj no muaj Hmoob hab muaj pub thawj Nplog tsawg na. Pub thawj coob tab sis Hmoob ces muaj ob peb nyuag yim nyob tom ncauj ke no xwb. Es qhov peb kuv has mej tias Nab Phaj no ces muaj ob peb nyuag yim Hmoob no xwb. Ntawm sab peg nuav hab sab nag no ces puav leej yog tsev pub thawj xwb na. Cov pub thawj no ces yog cov lug saab Keeb Noib Keeb Phas lug na, lug Paj Cab Huab Mob lug na, pub thawj na. Lub zog Nab Phaj no muaj tuab neeg coob kawg nkaus hab, muaj yog 3000 tawm leej na. Cov pej xeem nyob lub zog Nab Phaj no, tab sis yog pub thawj yog cov coob dua. Pub thawj tej zaum yuav muaj li 2000 tawm na, 2000 tawm leej. Ho Hmoob yog cov tsawg hab Nplog yog cov tsawg. Mej saib peb tuaj tas no twb tsis tau dlhau lub zog Nab Phaj, zog luj kawg na. Pub thawj hab Hmoob ces tus cwj pwm ces mus ntsis sib khwv ib yam, vim tas tej me nyuam yeej tso taug kev, tej ntug kev tsis saib me nyuam yam Hmoob hab pub thawj. Txuj kev txawj ntse tseem poob qeg, tsis tshua zoo li Nplog. Zoo nkaus nyam nyam tawm tsooj ntshav noj ntshav haus na. Kev taug taug kev li no na. Ho peb cov Hmoob hab thawj no ces twb yog ntshav noj tom hav zoov ntau xwb ces twb taug taug kev lawm. Ho Nplog no ces Nplog ntshav noj nyob tab laj, ces moog thaum sawv ntxuv xwb ces dhau ntawd ces Nplog nyob hauv tsev xwb. Peb cov Hmoob hab pub thawj mas tseem txom nyem os. Yog tas lub tswv yim ces khwv noj hauv daim laj daim teb xwb na. Khwv noj daim laj daim teb xwb, tsis muaj lub tswv yim yuav moog luag ua lag ua luam ces peb cov Hmoob hab pub thawj no tseem txom nyem tshaj Nplog. Peb tuaj tas no tau dlhau lub zog pub thawj na. Coob kawg, nyob dleb kawg na, nyob tsaws ntug kev xwb. Dlhau os, dlhau ne, dlhau zog Nab Phaj na. Qhov no ces mus rau tom lub zog ces mus rau yam no Paj Has lawm, rau tom lub hoo ngas qhov ntoo. Thaum ub Xus Npav Hawj tuaj ua lub hoo ngas qhov ntoo rau ntawm no. Xus Npav, tus pov thaub Xus Npav nrov nrov nyob rau Nplog teb. nyob ib tug nom, tuaj lub hoo nas qhov ntoo no na. Ntu no mas tseem yog hav ntxiv yem, tab sis muaj tswv tag na, av xwb av no kev muaj tswv tag. Koj los teb toob tsis tau ib qho na. Ua cov neeg muaj nyaj ces peb muab yuav tag li os. Muaj phooj muaj ywg, muaj cov neeg nyob rau sab ub ces puab muab yuav tag. Txuj phas xas lauj, no lub zog phas xas ntag. Lub roob tim mej pum rau huab nyo ces lub roob rua phas xas na. Ntawm no yog ntawm tab laj, ntawm qhov neeg coob coob no ces yuav moog rau puag tom yam no Mees Mej Mees Khib na, Mees Khib Mees Mej, ces ncaim ntawm qhov no moog. Ncaim txuj kev los ntsag. Cov tab laj no Moob, peb cov Moob xwb. Phas xas los Moob coob kawg. Yeej npaum nkaus li ib nyuag ntsoog mis lawm ntag na. Cov no lub tib nyuag tab laj. Thaum ub puab xib has tas yog leej twg nyob teb chaws na, ntawm no ces leej twg nyob teb chaws ces puab tas hoos lwj, hoos lwj, hoos lwj ces qhov no na. Nyob nrog lub tsev dab lab no, ntev ntev no, hoos lwj na. No yog cov peb cov Moob xwb nyob ntug kev los moog khoom no na. Kuv yuav moog txuj kev ntawm no rau tod na. Txuj kev ntawm dlaim paib dab dlaaj no rau tod lawm. Saib ib ntsis kuv puas muaj sij hawm yuav moog thaij puab tej zej zog nyob rau pem teb rau mej saib. Hnub no kuv tuaj noj ib rooj tshoob ntawm no na. Kuv mus txuj kev rau pem os. Txuj no pem yog mus rau pem, peb cov Moob has tas noj tshoob pem no no na, ces kuv tuaj koom peb rooj tshoob pem no, ces kuv coj peb mus no rau pem. Nqa khoom zus zawg mus pob phij na. Cov nqa khoom coj pob phij rau tus ntxhais hab tus vauv lawm. Peb cov Moob ces tsuas pob phij nyob rau tim ntuj qub qaab ces tsuas pob phij tau lub taug ncoo hab dlaim choj vuv, dlaim choj puas, lauj kaub teg dlav ua ntawd xwb lam. Pob phij tsis tau ib qho nyaj tseem ceeb li na kwv tij. No lub tsev yog lub no sub ntag. Pem toj no, pem cov me nyuam yaus coob coob pem no sub ntag. Moob tej tsev, Moob tej kev ces ua no, ua kev av li no na kwv tij na. Thiaj yog ntawm no na. Pab no yog ib pab me nyuam hluas nkauj es yuav tas hluas nkauj xyoo 2025 os. Tseem tshuav ntev kawg mas tas hluas nkauj. Qhov no na, coj tsheb mus tso rau puab lub vaj loog no tso. Kev nqaim kawg li, tsis txaus tshoj tsheb kag li lawm. Nkag rau puab lub vaj loog no. Kuv tawm rov qab lug sab nraud no na kwv tij na. Kuv tawm rov qab lug ces vim lug mus tsev, kuv yuav thaij rau mej saib no tab sis mas zoo nkaus li kuv tsis tshua muaj sij hawm hais tias qaug npias na. Hnub no puab noj tshoob ces puab tas yug tuaj dleb tuaj no ces puab tsaws hwj xwb twb tsis yog laub rau kuv khob. Tsaws hwj npias mus ntxawm koj xwb muab coj lug tso tso saum rooj na, Cov npias laus npias laus ces puab tsaws tau tsib hwj lug txawb no, kuv xub nrag na yog, ces puab kuj haus kom tag tsib hwj ntawd. Ib laas ntawd mas muaj 12 hwj os no na. Ces kuv haus tsib hwj ces tshuav xyaa hwj nkaus xwb na. Ces tshuav xyaa hwj ces muaj ib laas no na. Es kuv rov qab lug tsev lawm, kuv rov qab lug tsev na. Kuv tawm ntawm Pas Xas lug lawm. Txuj kev mus noj tshoob noj kug mas kuv nyoos thiab dlej thiab cawv xwb na kwv tij na. Kuv tsis muaj sij hawm los thaij roob lus zog Pas Xas rau mej saib ces kuv thaij tsaws li kev ntawm mej pum dhau lug no rau mej saib xwb. Lwm zag kuv muaj sij hawm ces kuv mam li nkag rau pem tej zog Moob na. Nyiam li pem tej zog Moob pem mas kev nqaim nqaim, kev nqaim nqaim ces yog koj caij mus tos mus xwb no ces nim no koj moog laib rau pem tej pem na. Koj caij cov tsheb plaub lub log no ces moog ces mus ntsis nyuaj. Ces hais li mus tsis laib mus thaij rau mej saib. Mus tos xwb mas nkag rau qhov ub qhov no lauj, nkag rau tom puab tej hoob nab los yeej tau na. Yog caij mus tos na, nkag puab tej kev mus tso quav no los yeej tau na. Yog nyob pem hav zoov no ces puab tseem tso quav, cov nyob pem ntug zog na, ces puab tseem tso quav tom hav zoov. Muaj mus tos ces caij mus tom chaw tso quav ces mus thaij cov pleb quav los yeej tau na. No na, tab sis hnub no tsis caij mus tos tuaj ces mus thaij tsis tau rau mej saib. Kuv rov qab lug tsev lawm na. Txuj kev no txuj kev qub puas tab, kuv tuaj kuv thaij rau mej saib hom xwb. Rov qab lug tsev xwb. Thaum no yog lub zog Paj Has, thaum kuv tuaj kuv thaij mej saib xwb. Kwv tij na, ntawm no txug ib tug nyuag choj na, ib tug nyuag choj es hla tus dlej Nab Xas na. Tom ntej no, no tsis tau yog. Yog tas xyoo tshab no na, es noj peb caug ces COVID dlhau ces tej zag cov kwv tij mej lug na, ces tej zag plaub hau, cov laug los yeej paub tas yog tus laug na, tus hluas los yeej paub tas tus hluas. Rau qhov tas tus laug ces yeej paub tias plaub hau dlawb, ho tus hluas ces yeej paub tias plaub hau dlub no. Ho yav tag lug mas hu tsis paub li na. Tus hluas hab tus laug ces plaub hau ces zoo ib yam nkaus, tsuas paub tas mus nkaus li cov plaub hau Faab Kis xwb ntag, dlaaj tshu xwb ntag. Tsis paub tus laug. Tej thaum ob leeg lug ua ke na, ib txiv tub lug ua ke lug, lug teb chaws nplua nuj lug, lug saib tus quas puj los yog saib tus nyab tej no na. Lug txug ces tus nyab zeem tsis tau lawm. Ho yus tus quas yawg tus twg leej txiv tus twg ces tseem dlha mus khaws yuam kev leej txiv hab ntag. Tus hlub koj lug lawm los los ces dlha mus zuag zog leej txiv li tas, tsis yog me nyab, tus koj tus quas yawg kuv tus tub yog tus tom no. Ua rau nyab xiam thaj. Tus choj no na, tus choj kuv tas tus choj hla Nab Xas tus no na. Tus no ib tug puab hu Nab Xas na. Ntawm no ces puab tseem tsis tau ua choj, puab tseem tus choj qub xwb. Puab tsuas pua ces pob zeb yas dlub sab tid sab tid xwb, ces puab tseem tsis tau muab tus choj no lauj. Ub, tus choj no mas yog thauj nyav mas ntev ntsawm kawg na. Luv xwb na, rau qhov tas yav tag lug yeej muaj cov uas cov tsheb ntev ntev 22 lub log li, thauj khoom li hla luv. Puab thaij thaij rau mej saib tias choj luv choj luv tom yam no Phov Xas lawm no ces yog tus nuav ntag. Peb tej teb tej chaw no ces tsuas yog koj tawm rooj ces kwv tij na, tawm rooj plawg ces tej huab tej cua ces chu pa yuav lawm xwb ntag. Hab koj moog los yeej ntsib Moob, yeej ntsib pub thawj ntsib Nplog li hab, puab yeej nyam taug kev na. Es hnub no kuv lug ntsib mej li no xwb na kwv tij na. Zoo sab tau ntsib mej hnub no. Kuv thaij ua dlog ua dlig rau mej saib xwb los lam saib has tas lub teb lub chaw nyob rau ntuj qub qab zoo li cas lawm, hab puas muaj peb cov Moob nyob lawm. thaij xa xus xa moo rau mej suav dlawg tau paub txug lub ntuj lub qub qaab lub teb lub chaw xwb. Yog mej has txug qhov mej xaav lug ces mej tsis xaav lug lawm lauj, tab sis lawv has lub teb lub chaw no ces lub teb chaws qub ces muab kaw rau mej lub hlwb ca lawm. Nyob zoo mej txhua leej txhua tug na kwv tij, bye bye mej os.